Tuizing ih kan zir dingmi cu kan dungzar ah Pastor Stephen Lal in in rak zir ih Thuthang ṭha sim dan kha kan rak zir ih si lo maw ti? Khami kan zirmi sung ihsin practical in ziangtin kan tuah ding timi kha tuni ah kan rel khawm ding ih, cutiin zarhkhat sungah himi hi practical in tuah thei kan rak zuam cio ding. Facebook sungah himi kha practical in ka rak tuahmi video tawite ka rak thlahmi um ih, a zoh nan um maw? A zoh pawl zaangfahte nan ban rak tung hnik uh. Nan rak zoh pang maw? Zoh ti? Ok, zoh nan um, lungawi. Ziangtin nan ruat khami kha a harsa maw, ol maw? A har maw? Har lo ti, ol maw? A har maw ti le har lo ti, ol maw ti le ol lo zet cu ti, rundamnak Thuthang ṭha sim timi hi. Cun ah tawkfang le video clip in kan rak piah ding ih ti ka rak tuahmi kha. Himi video clip ka tuah dingah kei tla video thawn si tikah, video zaih si tikah kha, vei thum vei li lai ka tuah ih, vei thum vei linak lawngah kha himi video clip kha ka tuah suak thei lai. Cule himi kha a famkim maw ti si le cu a famkim lo lawlaw. Cule himi lawng si maw ti le a si lo lawlaw. Rundamnak Thuthang ṭha timi cu sim dan phun tampi um thei ih, thilri phunphun tla kan hmang thei, hmanrua ṭhaṭha phunphun hman ding tampi um ko. Asinain kan simmi thu cu pakhat lawng a si. Cuih rundamnak thunung thutak timi kha pakhatnak ah kan theih fiang ding kha thupi tuk ti. Kan theih fiang lomi cu sim a har zet ti. Mi simmi kan ngai tikah vei tampi cu a ol te ko, a lo lam zet te khi a bang, rundamnak Thuthang ṭha timi cu ti. A lo lam zet te khi a bang. Ih kan ngai tikah khi a ol te ko si, a harsa um lo pi. Si lo, asinain kan vun sim suak dingah khi a har zet lala ṭheu. Cumi cu vei tampi cu ziang ruangah a si ti le cu kanmah khin vei ni vei khat ah rundamnak thu hi kan fiang in kan ruat ko nain, vei ni vei khat le cu kan fiang sal lo vekin kan ruat aw ṭheu. Te thusim thiam ṭhenkhat te an sim cu caan caan le vanram kan kai ṭheu, caan caan le hell ram ah kan tlak lala ṭheu ti. Te caan caan ah kai, caan caan le tlak lala. Cumi a sullam cu ziang si le kan fiang taktak lo tinak a rak si ṭheu. Cutikah voksa khi, voksa a thaw ti pawl, zaangfahte nan kut tung hnik uh, voksa a thaw ti pawl. A tam sawn cu kan kut kan tung ṭheh, lungawi. Voksa a thaw timi khi ziang ruangah kan thei, ziang ruangah a thaw ti kan ti thei, ziang ruangah hi khawmnak, Pathian biaknak hmai rori ah voksa a thaw ti nan kut nan tung ngam ti si le cu a thaw ti kan theih ruangah si cu ti. Cule a thaw timi kha ziangtin kan thei, kan ei dah ruangah si ti. Kan ei dah ih kan ka in, kan lei le kan dang ih a iahta a thei, a thawtnak kha a thei, a fiang ih cutikah a thaw ti kan ti theinak si. Cun cuih voksa kha a ei dah lo tu cun mi in a thaw an ti menmi in research an tuah ding ih, hi kawhhran sungah voksa a thaw ti pawl kut tung uh kan ti ih, 100 ah 70 hrawng in an tung, a tam sawn in an kut an tung ruangah a thaw si ko ding tiin research tuahtu, zingzoitu pawl cun an ti ding. Cumi pa khal in sut sehla ti, research tuahtu pa kha sut sehla. FCCI kawhhran ah ka feh ih, kum 18 tlun hmuahhmuah lakah ka zoh tikah, voksa a thaw maw ti thusuhnak ah a thaw ti ih kut tung pawl khi 100 ah 70, 80 tluk hrawng an si cu ruangah voksa hi a thaw si ko ding, tam sawn in a thaw an ti, tiin a research a tuahmi, a zingzoimi thu kha ṭinpiahnak a nei ding a si le cu voksa a thaw timi a ti ve ko ding, anih tla in. Maw? Ziang ruangah a zingzoinak, a hawlnak, a hawl suahmi si, a hmuh suahmi cu voksa a thaw timi si. A si amah kuran in a ei lo, a tep lo. Cutikah voksa a thaw ti ding nain anih in a thawt zia kha a rel thei pei maw? A rel thei pei maw? Rel thei lo, a ei dah lo, amah kuran in a ei dah lo ih, a eitu pawl ih thaw timi lawng a thei ih, a thaw titu an tam sawn ruangah a thaw si ding a ti. Zumtu tampi cu ti, rundamnak thu timi hi kanmah kuran in kan tep lo, kanmah kuran in coka ah kan suang ih kan ei lo ih voksa kha, asinain mi in a thaw an ti ih, a rim le ra tiang hrawng cu kan rak thei ih, cutikah a rim cu tawk pam ko si ti hrawng, asilole piangthar cu ṭha pam ko si, rundamnak thu cu thil ṭha si ti, rundamnak thu a theitu lakah, lole mi piangthar lakah kan um tikah kanmah le kanmah hi piangthar vekah tla kan rak ruat aw ih ti, rundamnak thu fiang vekin tla, a co ngah zo vekin tla kan rak ruat aw ih, cuti ih tlang men khi kan tampi thei men. Cutikah tuni ah hi u le nau le nu, ka lo challenge duh zetmi pakhat cu ziang si ti le cu a thupi bik miangmo mi tla si. Ti Jesuh in lei le van, leilung pumpuluk hman nei thluh awla na thlarau nunnak na hloh a si ahcun san a tlai lo ti. Kumkhua nunnak cu ziang thaw hman in a thleng thei nawn lo ding a ti. Cutluk in a thupi hi rundamnak thu hi maw? A thupi bik miangmo mi si. Leilung tlun ah ziang tluk in kan nei nung i, kan lian i, kan hmin a thang i, kan ṭhangso i, fimthiam zirnak ah, sumpai hawlnak ah, a ziangziang ah theihnak ah, ziang tluk in kan ṭhangso i, ziang tluk in kan nei, ziang tluk in kan hminthang timi pawl hmuahhmuah hnak hman in rundamnak timi thu, kumkhua nunnak timi hi a thupi sawn timi hi tuni ah kan theih dingah thupi ngaingai, thungaithlak kan ruah dingah thupi. Cun cu rundamnak thu kha kanmah kurai in olte in, olte si lo le ti, olte ti hnakin natural zetin, tabawah ciah zetin, tio. Cuti ka ti tikah nal zuah zo i sim thei khi ka simmi si lo. Maw? Kei tla ka nal lo nasa, video ka tuah i, video tuah cu malte ka nervous deuh tikah ti, vei li lai ka tuah, vei li vei nga nak hrawng in lawng ka tuah thei lai, tui video kan piah dingmi hi. Maw? Cunah nal zuah zo i sim thei khi ka simmi si lo. Thinlung sung ihsin ir awm in a luang suak dingmi kha ka sim duhmi si. Tabawah zetin ti, phuahcop le polcop ciamco si loin lungsung ihsin a irh suak, a luang suak dingmi kha si. Ziang ti le John bung 4 sungah cu Jesuh in ziang ti le, nunnak tinung ka hnen si, a in tu cu an sung ihsin cuih nunnak ti a luang suak ding si ti. Hallelujah. Cumi cu si rundamnak timi, rundamnak thu, rundamnak nunnak tinung kan in ngah si le cu kan in i kan puar lawng si loin kan sung ihsin a luang suak ding a ti. Cutikah cu rundamnak thu na tiang na fiang taktak, kumkhua nunnak na co ngah taktak a si le cu na ka sung ihsin rundamnak thu suak dingmi hi ol tuk ding. Kei ka pianthar pek ah khi ka ka ihsin a pawt zoh zoh khi sim ka cak tuk i sim ciamco, ka sim ciamco i mi pakhat in ziang tin i ti ti le cu, nang na tonmi pohpoh hi piangthar lo ah na ruat thluh si ding e ti. Piangthar lo ah na ruat thluh si ding in rak ting heng hi. I ka piangthar i khi mi ka zoh tikah ka ai ah lo ciamco i khi ka sim ciamco ṭheu pun te ti. Ya, kei tla ka pianthar pek ah khatin ho kho ka si ve i rak ti dah heng hi. Sinain ka von ruat sal i khami kha, oh, rundamnak thu kan fiang ngah a si le cu kan sung ihsin a luang suak ding. Ziangtin kan sim, ziangtin kan phuang, ziangmi tool kan hmang, ziangtivek nilan kan hmang timi cu a phunphun um ko ding. Asinain phun khat khat in cu a suak tengteng ding timi kha pakhatnak ah ka run sim duh. Cunah rundamnak thu kan nungzarh ah kan zir zomi si ko i, Bible bungcang tete pawl thawn ka von feh ding i, cumi ṭheh in video kan rak tuah, kan rak piah ding i, cumi ṭheh in pakhat le pakhat i kan share on kei cu rundamnak thu khi na kiangto kha mi piangthar lo tiah na ret ding i, cuti a hnen i rundamnak thuthang ṭha simnak in caan kan hmang ding maw? Cumi hrangah kan rak timlam cia pei. Imi Bible bungcang hi ka run sim vivo ding, asinain kan by heart ṭheh, tui kan by heart ṭheh tla ṭul cuang lo maw? I pakhatnak ah cun Pathian i sersiammi cu famkim, sersiammi, Pathian i sersiammi cu a famkim. Genesis bung 1, Semtirnak bung 1 cang 31nak ah kan zoh sehla, Pathian a sersiammi pawl a zoh tikah a ṭha tuk a rak timi si. Ziang ding in ni ruk sung a sersiammi pawl maw a zoh tikah a ṭha tuk ti a timi si. Cun a famkim, Pathian amah rori in, mi famkim um sun Pathian amah rori in a ṭha tuk a timi cu, cu hnak i ṭha um thei nawn lo tinak si. Hallelujah. Cun a famkim ṭhepṭhep i sersiammi kan si. Asinain cumi cu tluksiatnak ruangah a kekkuaimi le a siatralmi dinhmun ah kan ding. Semtirnak bung 3 sungah tluksiatnak thu kan rak zir, kan siar thei si lo maw? Sualnak ah kan tluk tikah Adam cithlah hmuahhmuah sualnak ah kan lut i leilungpi khal Pathian i sersiammi, a famkimmi a sersiammi khal siatralnak, camsiatmi leiram ah a cang si. Cui camsiatmi leiram i kan dinhmun cu ziang si ti le cu, kan zaten misual kan si i, Pathian sunlawinak zohman kan co ban lo ti Rom bung 3 cang 23 ah cun. Cuti in a si tikah, cui camsiatmi leiram ah cun ninghannak le riahsiatnak le mangbang vansannak hlir in kan khat i, cumi sin luat kan tum, a phunphun kan zuam rero nain, cui kan zuamnak in zianghman luatnak in pe thei lo. Ziangahtile Rom bung 6 cang 23 ah ziangtin ti le, ziangahtile sualnak i hlawhman cu thihnak a si ti. Ziang thaw hman in luatnak kha kan in kan tuah theimi um lo. thih lo bak, ziangtluk kan zuam ih ziangtluk kan ṭha khal le netnak ah cu kan hlawhman cu thihnak si ding khi si ti Bible in simmi cu. Curuangah cuih siatralnak ihsin Pathian in amah Pathian lala in rundamnak in tuah a si. John bung 3 cang 16nak ah cun a fapa neihsun kan hrangah in pek ih, rundamnak in tuahsak cuih fapa Jesuh in. Kolose bung 2 cang 14 ah cun dan tehrekte tiangin kan sual leiba cazin khummi hmuahhmuah kha a lak ṭheh, amah in a phur ih cross parah kan ai ah thihnak a tuar ih cutiin kan sual ai leiba sual man thihnak kha amah in in peksak ih in tuarsak a si a ti. Curuangah Korin kuat kha bung 15 cang 3 le cang 4nak ah cun cuih Jesuh Khrih cu cross parah kan hrangah a thi ti lawng si loin kan sualnak hmuahhmuah kha thlan khur tiang a luhpi ih thlan phum a si hnuah thihnak neh in a tho sal ih a thihnak ah a thi ih a thawhnak ah a tho sal ih a nunnak a ṭawmpitu hmuahhmuah in kumkhua nunnak an ngah ding a ti. Cuihsin cuih kumkhua nunnak rundamnak thuthang ṭha cu ziangtin kan cohlang ding ti si le cu hmaisabik kan hna in kan thei, kan thinlung sungah kan ruat, cuihsin kan thinlung kan cohlang ti. Thuthang ṭha hmaisabik ah Jesuh in a rak phuan tikah Marka bung 1 cang 15 sungah ziangtin a ti ti le cu, himi hi a thupi tuk. Nan lung sir uh, vancung uknak a nai zo ti. Nan sual sir uh, vancung uknak a nai zo ti. Repent, the kingdom of God is near a ti. Maw, sual sirnak timi, lungsirnak timi a thupi tuk. Maw, vei tampi cu ti, oh, zumnak thawngin rundam kan si kan ti ko nain sual sirnak timi a tel cih lo tikah khi rundamnak timi nun ah khi kan pah tlang, kan feh tlang thei lonak khi si. Cun tuni ah ka sim ding cu rundamnak kan ti le ve ten zumnak, cuih zumnak thawn kan co ngah hnuah sual sirnak timi kha a tel cih ringring. Ziang ruangah ti le Jesuh Khrih in rundamnak thuthang ṭha zo vekin ziangtin an sim ti, zo vekin rundamnak thuthang ṭha ziangtin an sim timi kan zoh hlanah Jesuh amah rori rundamnak thuthang ṭha a simmi kan zoh ding ih hmaisabik gospel preaching Jesuh in a tuah tikah nan sual sir uh timi in a thok si. Hallelujah. Cun sual sirnak timi thupi tuk so kho tuni ah. Sual sirnak, lungthlengnak timi thupi tuk. Curuangah kan sual kan sir ding ih, Jesuh kha kan zum ih kan pom ih kan cohlang a si le rundam kan si ding tiah Bible ih in zirh dan vek si. Rom bung 10 cang 9nak ah cun kan thinlung in kan zum ih kan pom ih kan ka in Jesuh Bawi a si ti kan phuang ih thihnak ihsin a tho sal ti kan zum a si le rundam kan si ding a ti. Efesa bung 2 cang 8 le cang 9nak ah cun kan ṭhat ruangah si lo ti, rundamnak cu a zaangfahnak ruangah zumnak thawngin kan cohlanmi, kan rak co ngahmi rundamnak a si a ti. Cuihsin cuih rundam fa kan si hnuah teh timi kha kan zoh hrih ding ih, Filipi bung 2 cang 13 sungah cun, Pathian in kan hrangah tumtahmi a nei ti. Cuih a tumtahmi cu kan duhnak ding hrangah le cuih kan hrang ih tumtahnak a neimi cu kan tuahsuaknak ding hrangah kan sungah amah lala kha hna a ṭuan rero a ti. Efesa bung 2 cang 10nak khalah kan hmuhmi cu, zumtu pawl cu, piangthar pawl cu, silole rundam fa pawl, rundamnak a co ngah zotu pawl cu a ti. Pathian in an hrangah a hlan khan a timlam ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu ding hrangah Khrih sung ihsi hrintharmi kan si a ti. Hinah, curuangah u le nau le nu, rundamnak timi cu kan tuah kan ṭhat ruangah si lo, Pathian ih zaangfahnak liauliau ruangah kan cohlanmi si, zumnak le sual sirnak thawi kan cohlanmi si ih, cumi hnuah Pathian in hnaṭuan ṭha in timlamsak ciami kan ṭuan theinak ding hrangih hrinthar siamthar kan sinak kha si. Cuihsin cuih hrinthar siamthar pawl cu dungthluntu si dingah Jesuh in in ko ih, John 13 sungah Jesuh in, "Ka Pa in in thlah vekin nannih khal ka lo thlah ve," a ti. Matthai 28, 19, 20 sungah cun, "Va feh uhla leitlun khuazakip ah ka dungthluntu va siter uh," a ti. Tirhthlah bung 1 cang 8nak ah, "Nan hnenah Thlarau Thianghlim in ra thleng ding ih Jerusalem, Judea, Samaria ram hmuahhmuah le leilung tlun a deng tiangin ka dungthluntu, keimah ih tetti nan si ding," tiah in sim. Curuangah cucu rundamnak timi a process, a feh dan le kan nuntu khuasak dan ding le kan ṭhanlen vivo dan ding cumi tiang a si. Jesuh in zumtu pakhat si dingin le church member pakhat si dingin in rundammi kan si lo. Cumi tiang kha a tawk lo, a dungthluntu si dingin khai kanmah kha a kekkuaimi camsiatmi leiram ihsin Pathian ih rundamnak co ngahtu kan si ih, cumi dinhmun kan thlen hnuah khai kekkuaimi camsiatmi leiram sungih a hloral cuahco reromi pawl runsuaktu ding hrangah thlahmi Pathian ih palai kan si. Cumi tiang kha rundamnak thu hi kan fehpi vivo ding ih, kan phur vivo ding, kan simsuak vivo ding hi kan aupi vivo dingmi a si ti kha ka run sim duhmi a si. Tucu, ziangtin kan share ding timi te kha video clip tein kan rak zoh ding ih, himi cekci ti a si cuang lo maw? Nanmah idea phunphun tla nan nei thei. Himi kan zoh ding ih, kan zoh phah in, kei te ziangtin ka rak sim ding timi kha kan ruat ding maw? Rundamnak thu an rak hlawm a pei. Pathian in leilungpi a sersiam tikah duhdawtnak thawn a khatmi, a famkimmi in a sersiam. Siamtirnak bung 1 cang 31nak kan zoh si le cu Pathian a sersiammi pawl a zoh tikah a ṭha tuk tiah a rak timi si. Sihmanhsehlaw cuih sersiammi cu sualnak i ruangah Siamtirnak bung 3 sungah cun sualnak leilungpi a luh tikah cu a tlusemi leilungpi ah a cang i, cuih a tlusemi leilungpi cu a kekkuaimi, camsiatmi leilungpi ah a cang. Ṭah aihramnak le ninghan riahsiatnak hlir i a khatmi leilungpi ah a cang. Cuih leilungpi sungah kan um tikah hin mi tampi cun fimnak in luatnak an hawl. Ka fim ka thiam a si le hi harsatnak, ninghan riahsiatnak ram ihsin ka luat ding an ti. Cun ṭhenkhat in lennak in an hawl. Sumpai cu zat kha zat ka neih a si le cu ka nun a nuam ding, ka hna a ngam ding an ti. Cun ṭhenkhat in hminthannak le maw, ṭhenkhat cun ṭhatnak in thil ṭha an tuah ciamco i cumi in luat an tum. Ṭhenkhat cun biaknak lamah teima zetin an zuam i cutiin a kekkuaimi leilungpi ihsi nun hnangamnak lungawi aipuannak kha hawl an rak tum ṭheu. Sihmanhsehlaw Rom bung 3 cang 23nak ah cun kan zate misual kan si, Pathian sunlawinak kan co ban lo ti. Rom bung 3 cang 23nak ah cun sualnak i hlawhman cu thihnak a si a ti. Cu ruangah ziangtikong zong in minung sinak in phunphun in kan zuam rero khalah kan comi covo cu thihnak a si. Cu ruangah hi pawl kan tuah rero i kan zuam rero nain zianghman luatnak kan ngah thei lo tikah kan thin a har deuh deuh, kan pil thuk deuh deuh, kan buai deuh deuh. Cutikah cu zu le sa le ritthei thil le silivai phunphun ah siseh, cun nu le pa sualnak ah siseh, kan tlak vivo, kan tlak thuh vivo nak san a si. Sihmanhsehlaw cuti misual kan si cingin Pathian in in duhdaw tuk ruangah a Fapa neihsun kan hrangah in pek i, kan ṭhatnak ruangah si lo, kan tuahnak ruangah si lo i, Pathian i zaangfahnak liauliau ruangah hin kan hrangah rundamnak in tuahsak. Fapa Jesuh Khrih cross parah kan sual leiba ai ah thi in kan hrangah leiba in kuansak ṭheh a si. Cuih Jesuh in kan hrang in tuahsak ciami cu zumnak le sualsirnak thawn kan cohlang a si le rundam fa sinak nang le kei in kan ngah a si. Cuih Jesuh Khrih rundamnak, rundam fa sinak unau na co zo maw? Cun cuih rundam fa pawl cu nunthar asilole siamtharmi kan si. Nunthar neitu asilole siamtharmi kan si. Efesa bung 2 cang 10nak ah cu ziangtin a ti ti le cu hi rundam fa pawl cu Pathian kan hrang i a timlam ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu ding hrangah Khrih sung i siamtharmi kan si a ti. Filipi bung 2 cang 13nak ah cun cuih Pathian in kan hrang i tumtahnak a neihmi kan duhnak ding hrangah le kan tuahsuak theinak ding hrangah kan sungah amah Pathian lala kha hna a ṭuan rero tiah in sim a si. Cucu Pathian i sersiammi, duhdawtnak thawi a khatmi, a kutsuak, Pathian i kutsuak famkim sinak, kan sinak diktak, Pathian hmuihmel keng i sersiammi kan sinak kha kan ngahsal theinak ding hrangah a si. Cun cuih zumtu pawl, nunthar nei pawl le siamtharmi pawl cu Pathian i thlahmi palai, palai thlahmi kan si. Cucu John bung 20 cang 21nak ah cun Pa in i thlah vekin nannih khal ka lo thlah a si, tiah Jesuh in a ti. Cun Matthai 28, 19, 20nak ah leitlun khuazakip ah va feh uh a ti. Cun Tirhthlah bung 1 cang 8nak khalah Jerusalem, Judea, Samaria le leitlun khuazakip tiang va feh uh, ka tetti nan si ding, tiah a rak timi si. Curuangah u le nau le nu, Pathian i sersiammi sin sualnak ruangah a tlusemi kan si. Leitlun dan i kan zuam reromi cu in pilter sinsin. Zumnak le sualsirnak thawn Jesuh in in tuahsakmi rundamnak kan rak cohlang si le Pathian fa sinak kumkhua nunnak kan nei i, cuih mithar, nunthar, siamtharmi pawl cu Pathian in hmuihmel keng kan sinak ding hrangah nitin kan sungah Pathian hna a ṭuan rero i, cuih zumtu nang le kei cu hi a kekkuaimi leilungpi ah, a siatralmi, a tlusemi leilungpi ah palai si dingah in rak thlah sal a si. Hi rundamnak thuthang ṭha hi kan zum, kan pom, kan theih i kumkhua nunnak kan co kan ngah lawng si loin a thei hrih lotu pawl hnenah sim le phuang sawng dingin nang le kei in ṭuanvo kan nei si, tiah thazaang ka pe duh si. Lungawi, Pathian in ngaitu zate thluasuah lo pe hram seh. Amen. Ziang bang. Ol ko maw? Ol ko ding ti. Har tuk ah kan ruat ṭheu i ti. Kan rak fiang taktak a si le cu ti. Kan sunglam in a irh suak men dingmi kha si. Curuangah tu minute 3 ten caan kan la ding i ti. Kei ka tuah kha minute 5 si. Kei cu Bible bung cang pawl thawi ka ti ruangah maw? Tu cu Bible bung cang hmang ciamco lem lo in maw? Minute 3 ten a tawi zong ten na kiang i to kha na sim ding. Na kiang to kha piangthar lo ah na ruat ding i rundamnak thei hrih lo ah ret awla, cutin a hnenah rundamnak thu kha na sim ding. Cutin minute 3 te caan kan hmang ding i, kan tuah ke. Oh, kha, ready, one, two, three. Kan sim hnik pei. Alright, kha si le. Minute 3 ti thlang i kan zaten ziang bang nan von sim tikah, ziangtin um, ol maw, har maw? Olte ko ti, olte ko himi kha, a cang cu ti, har kan ti ṭheunak cu kan tuah dah lo ruangah a si ṭheu. Kan tuah dah lo tikah kha von tuah ding kha har. Cutikah kan tuah vivo si le kan nal vivo ding. Curuangah Bible study tuikum cu Be Disciple and Make Disciples timi kha kan tumtahmi si vekin kanmah tla dungthluntu kan si ding. Cuih dungthluntu cun rundam fa sinak lo le Khrih i tetti a sinak kha a sim a phuang ringring dingmi si i kan rualpi lakah, kan unau, kan sungkhat lakah khal a sim dingmi kan hawl ringring ding, kan sim ringring ding, an hrang thla kan cam ding i cutiin dungthluntu kan tuah vivo ding i ti kha ka run sim duh. Tuizarh sungah thla kan camsak ding i minung pakhat hnen talah i rundamnak thuthang ṭha hi sim kan tum cio kei u tiah ka run sawm aw duh maw?